People's Union for Civil Liberties (PUCL) na Phongkhiba report adu Nakal Namma Khaktagi Oiba Aranba Wapham ni legal action lokhatpa mathau tai haina Rajya Sabha gi MP Sanajaoba semana phongdokhrei. Ngasi Rubraga gi founder member Oiranba natana Saitia gi lamda tongan Wapham pairamba Manipur khunaibu mangzil thana puna na honavada thaudang kaya lauramba retire IAS amadi Oiba laikhidraba Ilangbam Sonamani gi chama suba mapokumon thoram Ilangbam Sonamani Ward Centenary Celebration Committee na sinduna Moirangkhom High School bokul makhongda leiba laikhidraba gi yumda pangthokhrei. Thoramadu MP Sanajaoba semana paumi sing na Phongkhiba PUCL na maitei singbu Aranba tahanba Wapham da yumfam oiraka report phonglakpa silaibak thibani PUCL gi maikai digi maitei singi mathakta shirakliwa Aranba Wapham asi chumthokna balogi khang hairaba singna thengnaba mathau tai thokiba irang aduda isa ngak thokjanaba miyamgi punsi kannaba honakhiba ngaktani masi anti national gi thawong kaude matam aduda security force singna matik chana mathau toramlabadi Arambai tengol maitai liful lamadi atei atoppa leiriba sing Masagi maramdamgi miyoi sing kanjana na bahona kibane makoi militants nati haina MP na makataki. Isum jaba aikoigi maitai singse aikoigi amna Aranba ma aikoigi national media singa atopa sin chalhan base khoi puna mangna mase aikoigi chap chana mase aikoigi legal prop ma aikoi tauba te singi matok siriba pos Aranba ni haiba se chap chana mase di khangaloba phayena khali mase mayam chap managa di thengna se lai phibam sina khudak ta lan phalau lakwa digi aikoi si ngakthok pina bodo leita badigi koi isa le isa ngak na thokibane ka koi ka bai meli to koi anti national sunate ko di sumna khaki isa ngak na thokbane Maduda Makona Nataboy the Mayam Hajalak, Aduni and White Heights. Matamdru Sungare in the government labor, Central Force Mayam, Adi Hovi labor, Quigi, Security Force Mayam, Hazana, Monadum, Tawam Toba, Security Mayam, Central Force, State Force Mayam, Hazana Tenor Magadi, Angang Jikarasus Maitomon. Matam to the law in a Quigi, pilot of no land, Minakodi Shak and the Beate, Mukti, you may have a left selectre, me had left selectre, no make up a left selectre. Look at my queen militant with him. Chidi Koisa self defense on self protection to Germany. Chidi I in a swear.